txoj kev zoo nkauj tsuas yog Vajtswv tuab neeg xwb. Vajtswv ntaus nqi rau txoj kev zoo nkauj dhau ntawm peb nqe tseem ceeb rau li no hais tias tus neeg, tus niam tsev uas zoo nkauj thawj yam uas Vajtswv ntaus nqi rau nws ces yog tus uas fwm Vajtswv. Nws yog tus fwm Vajtswv. Ua li ib tug niam tsev uas fwm Vajtswv ne, luag yuav ntaus nqi li cas yus thiaj paub hais tias tus neeg no yog ib tug tuab neeg uas fwm Vajtswv thiab. 1 Petus tshooj 3 nqe 5 hais tias cov poj niam txheej thaum ub lawv mloog Vajtswv lus thiab lawv muab siab rau ntseeg nws. Lawv muaj lub siab zoo li ntawd thiab lawv mloog lawv tej txiv lus. Ntseeg tseem ceeb heev rau koj thiab rau kuv peb. Vim peb ntseeg Vajtswv, nej muab nej rau rau siab ntseeg Vajtswv es nej thiaj li kam fwm nws, nej thiaj kam ua raws li nws hais. Yog peb tsis muaj kev ntseeg, peb yeej tsis kam fwm Vajtswv tiag. Yog li no, tus poj niam zoo nkauj tiag ntawm Vajtswv lub xub ntiag yog tus uas muab siab rau ntseeg Vajtswv. Yog tsis muab siab rau ntseeg Vajtswv, txawm yog yuav zoo nkauj npaum cas los Vajtswv hais tias ntawm kuv lub xub ntiag, cov tuab neeg no Vajtswv tsis lees paub lawv yog Vajtswv tus tub, tsis lees paub lawv yog Vajtswv tus ntxhais. Es txuj kev zoo nkauj tiag yog txuj kev fwm tau Vajtswv thiab ntseeg Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg nws lub dag nws lub zog. Vaj Lug Kub hais txog txoj kev zoo nkauj feem ntau hais txog sab hauv, tsis yog hais txog sab nraud. Yog hais txog sab nraud na, kuv twb laus, kuv plhu tej twb caws tas, nyuam qhuav 30 ntau xyoo xwb, khwv twb tsis tau muaj tsheb, twb tsis tau muaj tsev ob peb tshooj los yus twb laus tas. Yog hais tias khwv raws li txuj kev zoo nkauj tiag tiag na, txuj kev zoo nkauj uas ntiaj teb ntaus nqi tiag tiag no ces koj thiab kuv peb caug tsis cuag. Yog li no, txhua txhua zaug uas Vaj Lug Kub hais txog txuj kev zoo nkauj, Vaj Lug Kub ntaus nqi mus rau tus tuab neeg uas nyob sab hauv, tus ntsuj tus plig uas nws fwm Vajtswv thiab nws kam muab siab rau ntseeg Vajtswv. Ntawd yog thawj txuj kev zoo nkauj uas Vajtswv ntaus nqi, Vajtswv luj koj thiab kuv peb sawv daws txhua tus. Tshwj xeeb yog cov niam tsev txhua tus nyob rau hauv no. Qhov txuas ntxiv uas Vajtswv ntaus nqi rau txuj kev zoo nkauj yog nws tus kheej thiab nws tsev neeg. Ua nws tus kheej ne, nws zoo li cas? Thawj yam, tus tuab neeg no nws tsis ntshaw lub ntiaj teb no yog nws ua tej hauj lwm no kom tiv thaiv nws lub cuab lub yig dim ntawm tej kev dag ntxias hauv lub ntiaj teb no. Feem ntau tej kev dag ntxias hauv lub ntiaj teb no yog los ntawm tej khoom uas nyob rau ntawm lub nplaj teb ntawm nuav. 1 Yauhas tshooj 2 nqe 16, 17 thiaj tias txhua yam uas yog ntiaj teb li, tsis hais tej uas neeg lub siab ntshaw, tej uas neeg lub qhov muag pom thiab xav yuav, thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg qhuas hais tias yog yam uas tseem ceeb, tej ntawd puav leej yog ntiaj teb li xwb, tsis muaj ib yam yog Leej Txiv li. Lub ntiaj teb thiab txhua yam hauv ntiaj teb uas neeg ntshaw tab tom yuav dua mus, tiam sis tus uas ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tus ntawd thiaj yuav nyob mus ib txhis li. Ua cas Vajtswv ho tsis kom peb zam lwm yam? Ho thaum twg mas twb ntsis ntsees ntsis ntsees rau nej na. Yog hais tias thaum no peb xav xwb os, yog hais tias yooj yim raug ntxias los ntawm ib lo lus qab zib no ces tus txiv neej yog yuam kev 50 no ces tus niam tsev yuam kev mus txog 80 lawm. Yog li no Paulus thiaj hais tias ua li no mas thiaj li yuam kom tus txiv hlub tus niam, es kom tus niam fwm tus txiv xwb, tsis kom tus txiv hlub tus niam, tsis kom tus niam hlub tus txiv.